Faatalofa atu i le amataga foi o lenei vaiaso i se faaopoopoga o tala mai Ausetalia a le Radio Samoa. Pe a ma le 15,000 isi tagata sitiseni i Ausetalia ua aloaia i le aso i sauniga ua faia i vaega eseese o le atunuu i le faamanatuina ai o le Australian Day i le aso ananafi ma lona aso malōlō i le aso. Se tasi lenei o aso aupito taua i le tala faasolopito o Ausetalia e ui e taofi eseese tagata i lona faauigaina. Anoanoa'i polokalame na amata faagasolo mai le aso ananafi seia oo mai foi i le aso o lo o faia i faaitu eseese o Ausetalia faamanatu ai lea aso. Saunoa ai le Palemia o le atunuu Anthony Albanese i le taua o le tutū faatasi o le atunuu e ui i le eseese o lagona. O lo o faamauina o le aso lea na mua'i taunuu ai vaa mai Peretania i le 1788 ma nofoia ai laueleele o Ausetalia amata mai Niu Saualese. E le fia faamanatuina e nisi ona o le manatu o le aso lea na amata ai le ulufale faamalosi o tagata mai Europa ma amata fāoa ai eleele ma fanua o tagata Apoliki ma Torres Strait. E ui lea, o se aso o lo o avea ma aso malōlō i setete uma ma teritory o Ausetalia ma e tauao ai ma faailoga taualoa o tagata Ausetalia ua tulaga ese le tulai mai i taumafaiga eseese o le soifuaga. E toa-16 lenei sui o le Neo-Nazi Group ua pueina e leoleo i le aso ananafi, e aofia ai lea numera i alii e toa-15 ma se tamaitiiti, pueina uma i latou ia mai Adelaide, ae lipotia e eseese uma vaega o Ausetalia e aumau ai. Ua faailoa le kulupu lea e faaigoa o le National Socialist Network po o le NSN, o lo o mataituina lava e leoleo mo se taimi umi, ma o lo o i ai ata na tapueina e laei uma i latou ia i ofuuli, fai ma latou mata tioata ma faalala solo fu'a Ausetalia i Adelaide i le aso ananafi ma pepese o Ausetalia e mo tagata papae. Fai mai le faamatalaga a leoleo i le maea o suesuega ua iloa ai o le toatele o i latou ia e aumau i Niu Saualese, o Vitoria, Queensland, Western Australia ma Tasmania, ma na fai malaga uma ane i Adelaide e tuufaatasia ai la latou savali. O le aso a taeao ua fuafua e tulai ai i latou ia e toa-16 i le faamasinoga i Adelaide ma e eseese uma moliaga o lo o faia i ai. E 24 tausaga o se tamaitai ua molia i le fasiotia o se tamaitiiti e 9 tausaga i le itu i matua Queensland i le faaiuga o le vaiaso. Ua lipotia mai o le vaega o fesoasoani faavavave na valaau ane i se fale i Charles Street i Kirwan i le taulaga o Townsville po o le 7 i le afiafi o le Aso Toonai. Lipoti e faapea o se tamaitiiti o lo o aafia i lea faalavelave. E taunuu atu leoleo ua uma le ola o le tamaitiiti e pei ona lipotia e le Nine News, ave ai loa e leoleo le tamaitai e pei ona taua mo suesuega. Fai mai e masani le toalua o lo o aofia i le mataupu lenei ae le o auiliiliina mai le sootaga i le taimi nei. Ua molia la le 24 tausaga i le fasia o te tagata ma o le aso ua fuafua e tulai ai i le faamasinoga. O lo o faagasolo pea le suesuega i lea faalavelave. Ua faailoa e kamupani e feagai a latou auaunaga ma togavao, ua latou maitauina le faatupulaia pea o le otaota o lo o lafoai i nofoaga o togavao e mafai ona uia lautele ma ua atili faatupulaia ai lamatiaga i afi e sasao ane ai ma le faitau afe o tupe a ia auaunaga ua faaalu ai i le faamamaina o ia otaota. Ua lipotia le ABC i Ausetalia i Saute lava ia, ua faailoa e le kamupani a le One41 pe a ma le 190 nofoaga a le latou kamupani lea i togavao ua faamauina ai le tele o le otaota ua lafoai i ai faasolitulafono ma ua lata i le 100,000 le tupe ua faaalu ai. O molimau a isi kamupani o se faafitauli tele lava lea mo latou, ma o le mafuaaga tonu foi lea o le faigofie ona sosolo o afi pe a aafia togavao i mū ona o le tele o le otaota o lo o lafoai ai. Se tasi foi lea o faafitauli mo nai tinei mū pe a agai atu e tapē le afi. O le finau a ia kamupani uma e lilifa i le faia lelei o ni aoaoga ma faamanino i tagata le ogaoga o aafiaga o le soona lafoai solo o otaota i nofoaga e pei o togavao aemaise so o se vaega o le siosiomaga. Tala mulimuli, mai le Australian Open 2025, toe manumalo foi le alii o Jannik Sinner mo le lona lua i lea o taimi sosoo i se tasi lenei o taamilosaga tele o tenisi faava-o-Malo ina ua faiaina ai le alii saola alo o Alexander Zverev. O le numera tasi nei i le lalolagi le alii o Sinner, ma e le i faigofie le la fetauiga ma le iuga ua toe sola ai foi nei ia ma le siamupini o le Australian Open lua tausaga sosoo i le vaega o alii. I le itupa o tamaitai ua faateia le toatele i le iuga na i ai ina ua malo ai le tamaitai o Madison Key i le tamaitai o Aryna Sabalenka. Taaloga finau i le va o tamaitai nei e toalua, a o le iuga na manumalo ai Key lea ua avea nei ma siamupini mo le uluai taimi i le Australian Open o le 2025. Tala na le Radio Samoa mo lenei foi aso.